¿cómo están? Hoy vamos a hacer un pelito. Y para eso necesitamos 8 palitos de paleta, marcador, ojitos, lengüita, las patitas, las orejas y la cola. Y listo. Comencemos. Paso es pegar 5 palitos de paleta horizontales. Como horizontalmente. También se puede hacer. Este tiene un poquito de gusto. Un poquito. Es que no lo puedo. Así está perfecto, princesa. ¿Y a ustedes les gustan los perritos? Sí, son los más tiernos animales. Me gusta mucho. Te lamean la cara, las Te manitas. lamen. Me gustan muchos, pero y se tiran en tu cuerpo. Ajá, ¿y tú qué vas a decir, papá? Muchos me gustan, pero algunos no me gustan. Claro, hay razas que son más lindas que otras. ¿Y Sí. qué saben de los perros? ¿Algún dato interesante? Que sudan por la nariz. Muy bien. Mucho. Que tienen la nariz humedita. Como si fuera una bolita humedita. ¿Y qué razas de perros conocen? Bulldog, Ajá, dálmata, muy bien. perros normales y que no tienen raza. Labrador. Labrador. Y el que más me gusta es el cocker. También. El cocker es de orejas largas. ¿Qué hay ahí? ¿Cómo se llaman estos perritos que tenemos aquí? El cocker y el no sé cómo se llama. Este perro misterioso. Pero sin nombres, ¿qué nombres le pusiste? ¿Cómo se llama el azul? El azul se llama Pastelita. ¿Y la cocker cómo se llama? Lucy. Lucy, muy bien. Mira lo que voy a decir. Está dormida. Está dormida, ¿verdad? Le voy a decir una cosa. Yo este botoncito. ¡Ay! ¡Ladra! Y si le decimos algo, ella lo hace. Pero a veces no lo hace. Lucy, dance. ¡Lucy! Dance. Dance. Pero es que están diciendo, vamos a decir una sola persona. ¿Quién lo va a decir? Dale. Lucy, dance. Dance. Se puso a cantar. Escucho. ¡Ay, qué linda! Bueno, vamos a continuar pegando los palitos. Yo llevo eso. Yo también llevaba nariz. Lo voy a echar como Para tener un perrito de mascota tienes que hacerle cosas lindas. Para que se extrañe. Esto parecía un gusanito. Vamos a probar. Vamos a pegar 3 palitos verticales. Yo lo haré primero. Voltear este palito. Solo una parte. Ahí. Los palitos por allá. Antes tiene muchos. Y muchos. Y pocos. Linda blanca, Nara. Sí, Nara es un maldito. Elsa. Cada uno es una diferente raza. Todas son diferentes, es verdad. También hay un lobo, pequeño guillo. Pequeña Villido, sí. El siguiente paso es recortar la lengua, las patitas, la cola y la lengua del perrito. Sí, antes. Yo con la lengüita, pero no sé si mirando claricia la lengüita. Mami, Claro que sí. ¿me cortan así? No, las líneas no. Solo el círculo. Exacto. Cuando lo hacen apresurados, se les vuela la mitad del
Ahora vamos a pegar la cola, la lengua, las patas, las orejas y el resto de cosas. Muy bien, vamos a hacerlo. El último paso es dibujarle la boquita y la nariz con un marcador. ¿Y la nariz qué forma tiene? Un triángulo hacia abajo. Muy bien. Con la boquita. ¿Dónde está la tabaja? Muy bien la boquita. La boquita no se colorea. ¿Listo? Parece bigotes. Nuestro perrito. Gracias por acompañarnos. Chao. Chao.